Bydd pob cartref ym Mhrydain yn gallu uwchraddio i fesurydd clyfar erbyn 2020. Mae cyflenwyr ynni wrthi'n gosod 53 miliwn o fesuryddion clyfar i'w cwsmeriaid ar draws Cymru, Lloegr a'r Alban. Mae rhai eisoes wedi dechrau, ac fe fydd eraill yn dechrau yn fuan. Gall llawer o gartrefi ym Mhrydain uwchraddio i fesurydd clyfar yn syth. Ond gall, lle rydych chi'n byw, y math o dir ydych chi'n ei fyw ynddo, ac oed eich mesurydd presennol, olygu bydd eich cyflenwr yn cymryd ychydig yn hirach i gael un i chi. Bydd eich cyflenwr yn cysylltu â chi pan fydd eich mesurydd clyfar yn barod i'w osod. Yn y cyfamser, a'n werth cysylltu â nhw i gofrestru'ch diddordeb a chanfod pa mor fuan gallwch chi ddechrau mwynhau buddion eich mesurydd clyfar newydd. Am fwy o wybodaeth am y rhaglen gyflwyno genedlaethol, ewch at smartenergygb.org neu cysylltwch â'ch cyflenwr ynni.